Madam, misie, bonswar, bienveni dan Laktialite azordi. Malgre sitiasion ekonomik difisil, gouvernman pou konstrir 600 lakaz NHDC ziska lafin lane ek 1700 adisionel partou atraver pei an 2021. Deklarasion Premie Minis tanto dan Saint-Julien d'Hotman. Premie rankont azordi ant bann returning officers ek Komision Elektoral dan kad eleksion vilazwa ki pou fer mwa prosin. Se an debi 2021 ki pou rann zizman dan ka ki opoz Maldiv ek Moris lor delimitasion frontier maritim ant sa de pei la. Ek deor, dan Lafrans, Emmanuel Macron finn anons nouvo restriksion pou lit kont COVID-19. Dan Saint-Julien d'Hotman, rezidans Marguerite, azordi tanto, 206 dimoun finn vinn propriyeter zot lakaz NHDC. Seremoni remiz lakle finn fer an prezans bann eli sa rezion la, ainsi ki Premie Minis Pravind Jugnauth. Se enn proze ki finn kout 329 milion roupi. Sak lakaz ena ase lespas pou fer enn zardin, ainsi ki enn plas pou bann zanfan kapav zwe. Dan so diskour, Premie Minis finn dir ki depi toultan, so gouvernman finn evre pou ki bann dimoun dan nesesite, zot reysi gagn enn twa desan. Sa bann lakaz la ki kout plis ki 1 milion sakenn, sibvansione a 80 poursan par gouvernman. Premie Minis osi dir ki malgre sitiasion ekonomik difisil, pou konstrir ankor 600 lakaz ziska lafin lane e an 2021 pou fer 1700 lakaz adisionel partou atraver pei. Pravind Jugnauth osi dir ki ladan 1800 lakaz pou rezerve a bann fami ki gagn mwins ki 10 000 roupi par mwa. Nou propoz ou ekout enn extre deklarasion Premie Minis. Sak fami, li dan so rev sa, pou ki enn zour li ena enn twa. Les mo osi felisit le 206 benefisier de sa bann lozman la. E mo bizin dir, mo vreman inpresione par, a premie vi, mo dir, lakalite de travay ki'nn fer, dispozision de bann lakaz. E kan mo pe get ki bann amenite ki finn osi fer isi, mo bizin dir, li demontre exakteman ki manier nou le dimoun viv, dan ki lanvironnman. Kouma dir, dimoun trouve e pe temwagne ki sa gouvernman la, e gouvernman ki mo'nn dirize avan osi, nou finn touzour ena kom enn priorite konstriksion lakaz. E COVID-19 finn afekte lemond antie. Biensir, Moris pa'nn epargne. Mo les dimoun zize ki manier nou'nn zer sa sitiasion la. Zot mem tir zot konklizion. Pa lakoz sa ki nou pa pe kontigne met kom priorite konstriksion lakaz. An santie la, aktielman, nou ena pou livre ziska lafin de sa lane la, plis ki 600 lakaz pe konstrir a Baie du Tombeau, Bassin, Chebel, Petite Julie, e nou pe kontigne lor sa mem ritm la, malgre bann difikilte ekonomik. Lane prosenn, 1700 lakaz pou livre Baie du Tombeau, Dagotiere, ankor pa lwin disi, Gros Cailloux, Mare d'Albert, Mare Tabac, Wooton. An 2022, NHDC ena lintansion livre 1400 inite lozman. Donk, lozman, li finn touzour e li pou touzour enn priorite de sa gouvernman la. Nou lobzektif, se kan konstrir lakaz, konstrir atraver Moris. Pena zis Moris, ena Rodrig. Me mo pe koz pou Moris, se atraver Moris an antie. Pa pou ena, sipa, mo dir li koumsa, pa pou ena enn sirkonskripsion ki pou privilezie par rapor lot. oubien lakoz enn tel minis ou premie minis ki nou pou privilezie. Non. Mo dir li, nou pou konstrir partou. Ena 1800 lakaz ki pou rezerve pou bann fami ki tous bann reveni mwins ki 10 000 roupi, e gouvernman pou sibvansionn 80 poursan de sa lakaz la. 80 poursan de kou de sa lakaz la, gouvernman nou, nou pou peye. De lot kote, mo dir, ena bann fami ki gagn plis reveni, ant 45 000 ek 60 000 roupi. Nou pou al konstrir 1500 lakaz, e la, gouvernman pou sibvansionn a 30 poursan le kou de konstriksion. E bann benefisier, zot pou kapav repeye lor enn peryod al ziska, kouma mo dir, 35 an. Bon, ki mo dir osi ki dan le Finance Act, nou pas lalwa pou ki sa bann dimoun ki anrezistre lor Social Register of Mauritius la, zot napa pey tax lanrezistreman. Gouvernman pe fer boukou sibvansion, donn fasilite de peman, later, bann infrastriktir, me sak individi, li osi, li bizin fer so zefor. Ou kone, nou pe fer kat pa an avan e nou pe dir ou fer enn pa an avan. Trwa zour apre ki Prezidan Repiblik finn tir writ pou eleksion vilaz, bann returning officers finn gagn enn premie rankont azordi tanto avek bann responsab Komision Elektoral. 130 returning officers ti osi apele sakenn pou sign writ pou zot vilaz respektif. Pandan sa reynion la, Komiser Elektoral Irfan Rahman finn fer apel lariger pou ki sa eleksion la li deroul dan bann kondision neseser. Migan Panapanaiken. Zot pou responsab bon deroulman bann eleksion dan 130 vilaz pei le 22 novam prosin. Sa bann returning officers la finn tour a tour sign bann dokiman ofisiel Komision Elektoral. Sertin finn deza okip sa bann fonksion la dan lepase, bann lezot pou fer li pou premie fwa. Mo travay pou lezeleksion depi 1982. Nou'nn gravi tou lezeslon. Le bi se ke nou fer le maximum pou asire ki tou se deroul dan le meyer kondision e sa se terminn tre bien. On a signé le writ of election today. Il va falloir avoir un œil de regard sur tout ce qui se passe, sur le bon déroulement des élections et surtout s'assurer que everything happens in transparency and impartiality. Pou sa premie priz kontak avek Prezidan Electoral Supervisory Commission ek Komiser Elektoral, finn sirtou kestion kalandriye travay. Irfan Rahman finn apel a sans profesionalism tou dimoun. Le returning officers ki finn alwe enn RO par vilaz, zot bizin, dapre lalwa, vinn sign le writ of election ki inn adrese a zot par le Prezidan de la Repiblik. E Misie Abakar, mwa mem finn koz ek zot enn tipe lor lariger, lezeleksion. Pena eleksion vilazwaz, minisipal ou zeneral, tou eleksion ve dir eleksion. Donk, ena mem riger, mem atitid de travay e osi mem mindset. Nou bizin pran li tre o serye, avek boukou de profesionalism. Se poukwa nou finn fer zot konpran ankor enn fwa. Ena boukou zofisie ki travay dan lezeleksion oparavan. Ils ont beaucoup d'expérience, ils sont chevronnés. Mais il y a quelques-uns qui vont travailler pour la première fois. Donc, vous allez gagner une formation très pointue à partir de maintenant jusqu'aux élections. Enn lot letap pou fransi demin avek lanrezistreman bann group ou alians ki pou partisip a bann vilazwaz. Pou sa bann konsiltasion rezional la, enn tipe plis ki 538 000 elekter pou apele pou al vote, 1170 konseye pou eli, swa nef par vilaz. E nou rapel ki dan kad eleksion vilaz ki pou fer mwa prosin, bann group ou alians ki swet partisipe, zot ena de zour pou anrezistre zot. Sa lexersis la pou fer demin mardi ek merkredi dan set rezion. Komision Elektoral pe desantraliz so bann servis pou lanrezistreman bann group ou alians ki anvi partisip a bann eleksion vilazwaz. Lexersis pou fer lor de zour, mardi 20 oktob ek merkredi 21 oktob, ant 9 er a 4 er tanto, dan perimet set konsey distrik. Pou distrik Pamplemousse, lanrezistreman pou fer dan Kolez Deta Droopnath Ramphal. Pou Rivière du Rempart, bann group pou bizin al dan Simadri Virahsawmy SSS. Pou distrik Flacq, se SSS Sir Lekraz Teelock ki'nn dezigne. Lexersis danrezistreman bann group ou alians pou fer dan kartie militer SSS Filles pou distrik Moka. Lekol gouvernman Willoughby finn swazir pou distrik Grand Port. Pou Savanne, bann dokiman pou bizin depoze a SSS Vivekananda. Finalman, pou distrik Rivière Noire, se New Bamboo Government School ki pou sant danrezistreman. Bann formiler danrezistreman disponib lor sit web Komision Elektoral, dan biro Komision Elektoral ou ankor dan bann diferan konsey distrik. Dan kad lansman ofisiel premie faz lor Mize Interkontinantal Lesklavaz demin dan Port Louis, lemision Focus pou fer lepwin azordi aswar lor sa levennman la. Anefe, demin pou fer enn expozision dan ansien lopital militer. Se sa plas la ki pou konverti an Mize Interkontinantal pou Lesklavaz. Lemision Focus pou pase azordi aswar apre zournal franse lor MBCN. Zizman dan ka ki opoz Maldiv ek Moris lor delimitasion frontier maritim ant sa de pei la, li pou fer koumansman lane 2021. Se seki finn kominike azordi tanto apre deziem sesion pledwari ki ti fer dan la Chambre spéciale de Tribunal international du droit de la mer dan Hambourg. Parti morisienn finn ankor enn fwa fer resortir ki bizin pran an konsiderasion lavi konsiltatif Lakour Internasional de Zistis pou ki Moris li kapav konplet so prosesis dekolonizasion avek inklizion so souvrennte lor Chagos. Parti morisienn finn osi fistiz Maldiv pou so propo kalifie de regretab, non fonde e bann latak personel kont enn de so bann avoka. Ou pou gagn plis detay dan zournal 19h30. E nou kontigne avek sa aksidan travay la dan Grand Gaube, apre ki enn esafodaz finn sede, de travayer banglade finn perdi zot lavi. Toulede ti pe travay lor sa sit konstriksion la kan sa aksidan la finn arive. Finn detekte de nouvo ka COVID-19 dan bann sant karantenn pandan dernie 24 er tan dan Moris. Se de madam, enn ki sorti Dubai ek enn lot ki finn vinn depi Lafrans. Zot lasante stab e zot admet dan nouvo lopital ENT. Ena ototal 16 646 pasaze dan bann sant karantenn, ena 30 ka aktif inporte dan Moris, alor ki ziska ler, Minister Lasante finn fer plis ki 260 000 tes depistaz. Konsey administrasion MBC ti fer so reynion ofisiel azordi. Chief Technical Producer Sham Persan finn sispann de so fonksion pou enn ka arselman sexiel alege ki finn fek raporte a board. Board MBC finn invit Chief Technical Producer la pou donn so explikasion lor sa ka la. Apartir lane prosenn, bann lotorite pou anpes servi plastik, seki fer ki pou bizin trouv enn alternatif. Sertin antreprener pe deza travay dan sa direksion la. Dan Moka, enn lantrepriz familial pe fer bann take-away biodegradab, alor ki dan Belle Rose, enn lot konpagni pe lans li dan fabrikasion bann sak ek port dokiman an jeans. Candy Mangra finn zwenn sa bann antreprener la, nou get so reportaz. Dan sa latelie la, dan Belle Rose, Vispa Naren Poulay pe veye. Sa fer lontan ki li ti pe atann sa konsep la e sa port dokiman jeans la finn vinn enn realite. Li lavab ek reitilizab. Ti toultan kont plastik, me bien lontan nou ti ena sa proze la. Nou ti fer li bien lontan, me ofet, sa inn tom apik, ki minister pe dir koumsa ki li bizin banir plastik, sa inn fer nou plezir. Nou'nn aksepte al expoze. Nou'nn expoz nou bann prodwi, be, efektivman, toutswit nou finn gagn enn demann ki vreman li bon. Nou pe bizin kontign fabrike pou minister. Nou kone trwa kar dimoun, trwa kar biro, lekol, bann etidian, zot tou servi plastik. Se pou sa nou'nn met lanfaz lor la, pou nou kapav koumans tir sa ek zot, parski nou kone ena boukou zelev ki zot pe servi li. Apar sa prodwi la, lantreprener finn osi fabrik bann sak an twal de zit ek an jeans. Isi, pena plas pou plastik. Avek sa nouvo lalwa la, sa antreprener la pe motive pou kree lezot prodwi. Dan Moka, enn antrepriz familial finn vwar lezour. Depi 2018, Wenda Victoire ek so bann asosie pe fournir bann take-away bio, demem ki bann fourset ek kwiyer. Sertin antrepriz dan restorasion finn koumans pas zot komann isi. Sa bann prodwi la, zot inporte depi Lasinn ek Lamalezi. Tou bann prodwi ki nou ena, se bann prodwi biodegradab, konpostab, donk ki tre interesan ke pou le backyard gardening ou ke pou lapopilasion an zeneral, setadir kan nou pe pran li, nou zet li a la poubel. Donk nou kone a enn moman done, li pou degreze, ki li pou retourn a later. Bann otorite pe ankouraz bann antreprener ki ena bann prodwi inovan pou kapav sibstitie o plastik vinn delavan. Bann antreprener, zot finn fer le premie pa ver enn Lil Moris vert. E nou mark enn poz pib aster la. Enn zour nou leve, lemond inn arete, Moris finn tonbe. Zordi nou eleve, sel solision dan nou lame, se nou solidarite. Zordi, mo ti ni twa, to ti ni mwa. Zordi, li esansiel ki nou avans ansam. Parski konfians, nou ena. Zordi nou get divan, parski lespwar, nou ena. Zordi, nou fer enn swa. Zordi, nou swazir pou konsom lokal. Wi, nou ena. Lenerzi. Savoir-faire. Vizion. Volonte. Kalite. Nou ena. Nou ena. Nou ena. Nou ena. Nou ena. Nou ena. Nou ena made in Moris. Dan sa sinbol la, nou ena nou fierte, nou ena nou kapasite. Dan sa sinbol la, nou ena nou travay, nou langazman. Sa sinbol la, li pou twa. Li pou mwa. Li pou nou. E kan nou aste lokal, ansam nou kontribie pou redres lekonomi nou pei. Sel solision dan nou lame, se nou solidarite, se nou solidarite. E sa, li esansiel pou nou lavenir. Made in Moris, nou ena. E nou koz aster la lor karem ki finn koumanse dan kad Durga Puja. Sa trwaziem lanwit la, li dedie a manifestasion Durga Ma ki apel Chandraghanta. Sa dees la, li eliminn bann fors dimal. Abiye an rouz, li reprezant lapirte. Dan reportaz ki pou swiv, Nitoucha Jia pou revinn lor selebrasion ki ti ena yer an loner deziem manifestasion Durga ki apel Brahmacharini. Nou get so reportaz. जयति जय चन्द्रघण्टा, मा जयति जय चन्द्रघण्टा, तोहरे। Trwaziem lanwit Navratri ti dedie a dees ki konbat lemal, lalinn, ki nou apel Chandra lor so fron. Sa dees la, nou apel li Chandraghanta, ek se li ki eliminn bann fors dimal pou iliminn parkour so bann fidel. Li osi koni kouma Chandika, li sinboliz pirte. Sa manifestasion Ma Durga la karakterize egalman pou so kouraz. Samem kouraz la, li donn so bann fidel pou zot kapav sirmont bann obstak. Li eliminn bann douler mantal ek fizik e amenn boner dan lavi so bann devo. Yer egalman, bann fidel finn partisip dan Durga Puja inpe partou dan pei. Dan Kali Mata Mandir dan Quatre Bornes, ti pe fer lapriyer pou deziem manifestasion Ma Shakti Brahmacharini. Depi 10 an, bann zenn sa rezion la fabrik bann statiet dees la isi. Sa lane la fer 10em ane konsekitiv ki nou pe fer mourti. Nou koud linz, nou fer so make-up tou noumem. Tou sa se gras a mama la ki donn nou sa shakti la, sa bhakti la. Mem lanbians dan Bel Air Rivière Sèche, bann zenn fidel finn egalman fer deplasman pou gagn lagras divinite la. Sak lane mo vinn Durga Puja isi, mo gard karem 9 zour, aster la, koz ena konze lekol, toulezour mo vini ek mo mama ek papa. Mo aprann lapriyer, mo aprann boukou bann zafer lor Durga Ma. Nou lekip finn osi al dan lwes pei, dan Bambou Medine, kot bann fidel finn zwenn an gran nonb yer pou E dan Lafrans, akoz sitiasion pe degrade avek propagasion COVID-19, Emmanuel Macron finn deklar leta dirzans saniter lor tou teritwar franse. Prezidan Repiblik Franse finn osi anons enn kouvrefe apartir 9 er aswar ziska 6 er gramatin dan bann kominn Ile-de-France ek dan bann metropol pou enn dire maximal 4 semenn. Asterla nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon, tanperatir minimal li pou varye ant 16 ek 18 degre lor Plato Santral ek 20 a 22 degre lor lakot. Apre enn peti lapli lor bann oter demin gramatin, letan pou bon an zeneral demin pandan lazourne. Tanperatir maximal pou siperyer a mwayenn par anviron 2 degre avek 24 a 26 degre lor bann oter ek 28 a 32 degre lor litoral. Mare pou ot demin 3 er ek 14 er 28, li pou bas 20 er 53 ek demin 8 er 50. Soley pou leve demin 5 er 35, pou li al kouche demin 18 er 14. Seki amenn nou alafin nou zournal, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.